Nagilingod ni Rosano kanyak. Kat no saan ka nga manugot iti kayat ko ang mapasamak. Ipulong ka kini Mr. Fortesa. Kat ibabawi na matlaang ti posisyon mo. Pagtultulagan dak ka di ka ni Maureen, Mrs. Salva. Pagsinsinublatan dak kariribukan. Dua talaang tagsarita. Saan ka amangiraman iti sabali? Ni Maureen tinang raot kanyak idikalman, Mrs. Salva. Dandanik pinaulod kadagiti gwardya. Ani ati kunam? Sa ita, da kayo mat. But nga nagkadi, Laura. Kunam no asino kaitan. Sika kadi ti akin aramid iti panakay nga to ti sweldo dagiti mangmangga iti faktorya. Kukwa ti Fortesa Holdings ti faktorya, Mrs. Salva. Kas direktor iti korporasyon. Pagrabangak ti mangkita iti pagimbagan dagiti empleyado. Kaasi da. Kwarta lang amin tinapatag kada kayo. Katsika, saan ka kadiya karuprupa ti kwarta? Anya kadiya talaga ti panggapyo. Kaya't ko pasublian ti faktorya. Siya ka mismo ti mangimato. Ni Mr. Fortesa ti kasauyo iti daytabanag. Ado ti naka-invest iti faktorya tapno amuyo. Amok? Kasla si kalaang tinalaing, Laura. Katangag amin a share. Ito iti cellphone mo, Bernadette. Mailiw ka kadiunayan ka ni Brian. Mani po din na hospitalan. Saan kami pa nakapagsarita, Daddy? Maawatan mo't siguro na apay asaan nakaamasarungkaran dito ospital. Masansan ngagsarita kami. Amo na ti kasasad mo, mabayan kanyak. Naimbak kayo pa'y, Daddy? Yung ni Mami. Ura ni Lola. Saan na mahuatan? Dad, ano nga ito pagtungpanan ti ayan-ayat ni kini Brian? Sige, sumulay ka kuniti opisina. Sana pali? Dandani ita nagiti umay mangbantay kan ka. Numabanin lang. Diyan ako man baling ituloy kong agpaimbag. Kasaritak to pa iti doktor mo. Sige ha. Amok. Nuapelik-liklik ka ni Daddy. Nagsarita mi. Liklik-likan na pagsaritahan mi ni Brian. Magapungtod launay tila nga mabalayan. Anya man ang tinabasamak. Napanak iti opisina ni Laura. Tapno pagsaritaan mi ti faktorya. Imparo pa nakidin a pagtultulagan mi kini Maureen nariribukan. Gapo, taday ta tinagpungtutan ni Maureen ni Kalman. Nagdadael ka dagiti alikaman ni Jabalay. Ari kan uludan ni Laura, tinangbugtakken kwa na. Kaya't ko apasublian ti faktorya abalayan. Ipulong ko kini Mr. Fortesa a kinumpitensya ni Laura dagiti negosyo nga edda iti babaan iti Fortesa Holdings. Abalayan. At dandagiti a negosyo ni Laura sagbayan nagbalin ng stockholder iti korporasyon. San ka di? Dahil ako matirumbang amawatamat abalayan. Ano ti mayak dito subdivision? Nagkasat ang daya, Laura. Nagbali na nakukuha na ti kadakkelan nga stocks. Ti negosyo. Dua a subdivision. Ti kondominium. Kati hotelangan ti kabukbukodan ang negosyo dagiti Salva. Manyamon ka tatibagan ni Daddy takon di awag. Hello? Maureen, ayan mo. Kagapgap po kiti subdivision. Anya tinaramid mo dita? Saan yun nadamangan pa Agburik ti darak ang makalagip iti day jaya, Laura. Umayak di tayo nyo. Saan kayo ka di Romual? Kapong tutak manan. Day tuyon tinagtungtong palan ti biyagmi.
Karkaritin nak na dyan, Lora, dad. Gaputa nakabakpak nangan, ikuskospil na kon. Jak maklon da ito eh. Nuanya pa lang amin tinang istorya aken ka. Tinagsaritaan mi kinabalayan iti papan na iti opisina ni Lora. May samat na dyan bakit. Impalubos na latan at pabain na dyan babae. Ramam ti katugangam. Anya ti panggap mo iti ay mo di balay. Imayak, gaputay nawagan nak. Anya kayo mat? Saan ka ngagbartek? Ingkabantayan ni Bernadette. Wino koyog tan. Di pa lang inroar ni Rosano. Iyayin balay nga ituloy natin paimbag. Mang sweldo lang ni Tinar sa mga sikaso kankwana. Agbaliw ko man ti panakilangan mo iti anak yo. Ipariknam ti panang ipatag mo kingwana. Kaslamab-abak na tiriknan. Gapo iti dahja Brian, dad. Saan na napulos makaasiddag iti anak ko dahi jaya tao. Ket ti anak mo ti adagdang agikaro iti kastangaramidam. Ura niya't sarsaritaan nyo. Saan tayo magkatumusan? Pumanak man lang. Ket papanam, saan kan ang makibarkada? Bakbakitang ka lang arudan. Aniya. Ay, lima mas lagayam na iti akutsay. Nalagip ko, ana pa mainak ni Atty. Flores idi may ditoy. No sabali lang ata, kumaatao, ang mga napanakilak matag iti padak a tao, gapu iti kinabaknangan ni Lora. Kat ni Brian nga ta, ay na, sapay ko mata di namit mabaybay anti panagadal na. Nung atang amin mapanunot na kini Bernadette at ipanagadal na kumati ipamaysada pa'y laan. Uray taubing na pa'y mag. Kat bareng no dayta anti pagulim ka anti biyag me. Ang kaslad anda pa'y akimaro tiriribok. Gapo iti aring na panangagaw ni Lura iti bilag dagiti salba. Impaspasarak ko ti imawag. Agyamanak, dama kasarita kan Bernadette. Itay bigat lang, anahalang kinidati ti cellphone ko. Kumusta kan? Malmaldayak. Mailiwak launa yan kin ka, Bernadette. Kakaasi ak amang ibibtor. Itijak pan nakakita kin ka. Kasano na mapukaw at iti imatang mo idag na dayon. Saan mo kumaasawan deta? Jak ka ba alam ti agbyag nga awan ka? Talaga kay ayatan na ko na yan niya. Wan. Si kala ang ti inayat ko iti kastoy. Ay ayatan ka matunay. Sige, ito na minsan man ang sarita ta. Anya ka din ti marikrik na. Kasla makaturturo kag ngarot. Kan amang ano kan lata damdam ni mami. Kan masagpat na nangagsarasarita ta iti cellphone. O sige, baliwan tanto tag sarita. Agan-anad ka. Ulitak, ay ayatan ka unay. Kaslag pakpakadan kanyak, mami. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Brian. Amang ano kayat nak, alipatan. Nukas pangarigan lang. Saan kong ipalubos, mami? Pinatgak ni Sir Rosano. Ajak singaan ni Bernadette kabayatan ti kaadana iti ospital. Uray na sakit tinakam ko. Dakkal ariribok no mapasamak dayta, Brian. Ngam sabalin asaritaan. Numaallukoy da ni Bernadette alipatan nak. Jak ipalubos. Nasayata si Mangbot Karosa. Talaga nga umay kariribukan ni di opisina no di ka makita dito eh.
Anya kalimanan ti problema. No agkit kita kayo itinalimod kini Laura. Iba ka masang at pangpangas. Nagkita kami man. Gapo iti korporasyon. Anya man ti problema. Saan kayo kadya nagsarita ka ni Mami? Pinabainan na. Namabalin, agulimag tayo kuman. Saan ka kadipay anabannog? Basol mo amin dagitoy, Rosano. No saan ka nagliway iti trabahom? Inaramid ko amin nakabalak. Sige! Basol ko nga rudan! Basol ko! Basol ko! Basol ko! Tsak maawatan no anya talaga ti problema. Ti problema! Saan ko na marami ti kayat ko? Maawatan na ka di? Urahin na ka ni Bernadette iti ospital. Pagnawan ka man langan? Pinagawid nak ni Maureen. Tapno agsubang kami lang. Nasaya tapi manawan. Napunuwanak matan. Agyaman na kasi narandak dito hospital. Saan kayo kadya nakita kini Mami? May di balay tayo nawagak. Ngam nagawid pa lang. Kabangan no. Sumot na itan. Kumusta kan, Bernadette? Mami, nagsaruno kay lang kini Lolo. Nasayadak matan. Saan mo't lang imay dito ni Brian? Maurinan niya kakadi. Amo na saan niya palubusan asarong karandak dito hospital. Naimbag ta muna ti pagluglugaran na. Awan ka na pa ti doktor mo. Kasarita ko ma, mabalin mo ti rumor dito eh. Day tamat timbaga kini Daddy, Mami. Ijayan balay nga ituloy ko kumatag paimbag. Imbagayo pa lang amin kanidati tinagsaritaan nyo kani Laura. Pinagawid ak ni Maureen kat nagsubang kami. May samot dayjay. Isote aking basol. Kung saan nakababalawan? Kaya't ko nga gulimag ko man tibiyag tayo, mama. Kaya't ko asikati mangi pamuspusan. Tapno matagi kwa tayo ti pabrika. Saan amabalinan ni Laura latan ti agmaymayat? At bukod na ang negosyo. Narangay mo tinegosyo tayo a hotel? Talagang awanan ti kabaalam nga aramidan, Rosano. Wano, pudno ti atap ni Maureen. Nga adda na limad a pagtultulagan nyo kini Laura. Saan ka nga kibaltang, Rosano? Ita inawagag ni Maureen. Nagkapo kano diti subdivision na balayan. Apay ka ding inawis nak ditoy. Balagip mo pa'y asikati ahente dagiti dagaan nagtakderan ti subdivision. Agpapada tayo nagrikat. Nakasaysayang agbayso. Ang mga no dumteng ti panawan nagatangan ni Mr. Fortisa dagiti Sergio. Wenno mismo ani Laura ti manggatang. Tapno awanan kalintigan nyo ang makibiyang. Saan ka nga inayaban tapno pagpungtutan na kabalayan? Binabalaw nagpaikit din ni Rosano no apay nga inistoryakan ka ti panang pabain ni Laura kanya. Ladingitag no apay ana istoryak pay lang kini Maureen dayta. Jak plano agsubang dagiti akasawa. Siya ti makisarita kini Laura iti problema yo. Anya ko mati kabaalam nga aramidan. Awan sakit panagtalek mo iti kabalayan. Jak nalipata na may sakang abogado. Makamu ka. No, kabaalam adadaalan tibiyat day chay ababae. Nakasaritam gaya man ni Bernadette. Apay analiday ka pailaan. Kaslagpakpakadan kanyak, Mami. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Brian. Amang ano kayat nak alipatan. No kas pangarigan lang. Saan kong ipalubos, Mami? Pinatgak ni Sir Rosano. Ajak singaan ni Bernadette kabayatan ti kaadana iti ospital. Uray na sakit tinakam ko. Dakkal ariribok no mapasamak dayta, Brian. Ngam sabalin asaritaan. Numaallukoy da ni Bernadette alipatan nak. Jak ipalubos.
Oh, tatang. Apay nga agmat-matider kayo. Agtugaw kayo dito abay ko. Ay, palpaliiwan ka. Tanadlaw ko akas la naunag, di bang panunutan. Tatang, Si kamot itan, tinalid ay. Apay, anyaya tinagsaritaan nyo kini Brian. may panggap kadakwada ka ni Bernadette. Narikna ka na sakit tinakam ti anak ko. Kasla, imparipirip ni Bernadette ti panagpakadanan. Nabannog mo't nga tan, ti puso na. Masyanak ka dagiti agayan ayat tatang. Saan ko marumbang nga isudat agi karo? Tinapalabas kat napalabas ko man. Ada ka di ka ba alam nga ramidan? Sang ka ko namide, at di mo ipalubos nga irurumunda ni Brian. Baknang kad. Wen, pudno day tatatang. Nga amuyo. Masyanak iti bagik. Natibkerak ka dagiti panubok iti biyag ko. Nga naras iti pusok. Nalaka amaluunag tiriknak. Nasayat na napanunot mo matlangan nga iruwari ti hospital ni Bernadette. Pinalubusan ng ti doktor. Nga mangsweldo akit ti nurse sa mga sikasukin ko na. Kasapulan nga minamabantayan iti kas niya kasasad na. Ada pa'y dagiti katulong ang mambantay kan ko na. Adakit daw ken kamaw rin. Iparik na tayo kumati kinapatag ni Bernadette kada tayo. Liklikan na iti banag ang makapasakit kan ko na. Adda manen kayat mo asawa ni ti Dayta, Rosano. Ama nga nagsubang kayo manen. Asino ti mangbantay kada kayo iti ospital? Ori saklatan mama. Irwar ko to na masapa ni Bernadette. Masango mo ni Bernadette? Tawan mo't ado apaka kumikumamitan. Ori di makumikumak. Adalat ta panawin ko kenkwana. Talaga saan kag paatyo? Kung konsensya ang naklata. Isardeng nyo daytan. Saan ada tayo ti agsusubang? Ad-adda katawaan na tayo ni Laura. Kasta, kotse ni Brian tinasabat ko itay. Attorney Flores. Naimbag na nadanon ka. Mabalin ka din agsarita ta. May panggapitian niya. Awan pa'y panggap ti Fortesa Holdings agumatang iti daga. Saan na dahi tati kahit kung ibaga? Anya talaga ti panggap mo? Riribukam dagiti agasawa? Makiasawa kan, tamangan wagraman ni Rosano ket agawem pay babaan iti kinabangnan mo. Awan ti amok iti bagbagayo, Attorney Flores. Apay kadi asandak nga inggaan. Iparupam ka di mo't kanyak. Apag tutulagan da ka, kada Maureen kan Leonarda, arribokan ti biyag mo. Saan ka di akas na ti panggapyo? No apay nga da kayo dito eh? Napanakkel kan gapotadon ti kwartam. Da kayo lang ti mangibagbaga iti dayta, Attorney Flores. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naulpit da nga unay, mami. Apay, saan da ka di anapadasan tinagayat? Agkalma ka kumalaang Brian. Saan ka nga agpungtot? Ay ayatam ni Bernadette, saan ka di? Isu kumati pang ipagpagapuam. Anya nga mintim mayan day nga abogado. Anak, bakna nga kun nga agpaiso. Maramid ko amin akayat ko. Nga apay nga irurumantak pailaan. Sige, mami. Agsubli ako ni pagadalan. Agkuyog ta na rumuar. Hada ako man iti opisina nga agtrabaho no saan adimtan niya Attorney Flores. Ay, nagistayan ka na ilawaan. No sa anak ang makatapal. Diyak laam mon. Noan niya ti maaramid ko, mami.
yaman aglaw na daddy. Kamaudyanan na. Nakasangpat ak madlangan dito balay. Kailaw kunti kwartog. Agyaman na nakasarsarantakan. Kasla awan sakit mo. Malagip ko tinapasama kidi kanyak. Anya nga tanong maulit manan. Kat sa anak to na makapuot pa eh. Anya, saan mo kumasasawan ti kasta? Sandak to kumasang-sangitan na, daddy. Kaburan yun to kumatibangkay ko itipasig apuraw asabong. Apaya kastamat ng tibagbagam. Kaya't mukha rin ti matay. May turib na kami apanawan. Lipatan yun day tanay ibagagtad. Agkapya kayo kuman ni mami. Kaya't ko anaragsak kayo. Diyak magustuhan daya na pasamak. Pinagtitinulungan na kitin. Nagalwad daya Brian kanya. Sana na makasidag kini Bernadette. Ngam numabuan ni abalayan nga awan na ramidag. Kadadalang nga may papay na. Agparparang paikit din nga awan sirsirbik nga bugado. Anya nga tat mapaspasama ka ni daddy. Di tayo pingaw-awag nga saan nakasungsung-batan. Napnapa naklaki tiniti ospital. Inuwarmat kaya mo ni Rosano ni Bernadette. Itaman pa'y asaan nakasung-batan ni daddy kataw-awaga kitay pa'y. Maureen, nangag mo ka di, timbaga? Ahon, nangag ko. Pasensya kayon, no saan kayo na italtalag. Awawaga kami ni dad, ngam saan nakasungsung-batan. Panawan ka pa'y nga ron. Inakitaan ni Bernadette iti kwarto na. Sumara na kadagos kada kayo. Mapayatan ni daddy. No saan nakamakadawat iti kwarta ka ni Rosano, ni daddy ti pangibaga iti kwarta. Padasan nakapagkadkadak. Nakaturog matgayam ni Bernadette Rosano. Sigurado ka, anasaya at ang tirik nana nga inuwar mo iti ospital? Naragsak ti paragsarsarita mi itay, mama. No jak maura ti nurse sa sweldoak ang mga sikasukin ko na. Dakain tulangan ti makaamukin ko na. Awan ka di ti doktor amang tamingkin ko na? Maminsan pa nga may nakitaan. Agdepende ti kasasaad ti anak ko. Numabalin ko mga agsardeng paylaang agadan ni Bernadette. Naitangaro ti pampanunutak, mama. Jak pa'y na ibaga iti apo ko yo. Amang ano saan nga umanugot. Kaya't mo ka di, maulit mananday din napasamag kan kwa na. Apagruar na lang iti ospital. Simreken iti pagadalan. Gapo, takayat na makita ni Brian. Mama. No agsardeng paylaang ni Bernadette. Awan gundaway da ang makapagkita kini Brian. Ang mga numakapuot ni Bernadette, mama. Liklikan tayo kumamasaktan. Hinakpaylaang iti kwartok. Panawam latan ni Bernadette. Madlaw ko lata no dumteng 10 hours. At damot dagiti katulong amang pastrek ken kuana. Oh. Natangken lat patinakam ni mama. Di da pang panunutan tirik na ni Bernadette. Temo da dati kan lolan, nakaturo kak. Nalawag ka nang ngag ko dagiti nagsarsaritaan ta. Talaga kaya't na kami apagsinaan ni Brian. Diyos ko, anya ti aramidag. Ikanda ko may pikiran. Lumabalin. Saan ko akayata siya ka mismo ti mangitunok. Ngagsardangan, ngagpitik, ti puso. Oh, Bernadette. Siriring ka pa lang? Kuna ni mami amat matulog kay tayan. Kariring ko, mami. Anyat marikrik namon. Nasaya at mo't, mami. Saan ka kumakumana ta sumrakit pagadalan? Numabalin pa kit di. Agsardan ka pa lang nga agadal.
Nagsasaritaan tan samatan kada dadi ken lola ti panagsartan ko nga agad. Oh, apa ya di kagsa oh? Mami, ada ko makitawag kada kayo. Anya dayta? Adanan anay apanawan ni dadi kada tayo. Tasaanan nga iso ti mangimaton iti korporasyon. Oray saan tayo unayin abak nang. Tinapatag ko ma. Aragsak tayo. Bernadette. Dayta tikidawag kada kayo, mami. Ang unos kayo kumankin ni dadi. Ngam no ibagak. At ikasukat dayta kat lipatemon ni Brian. Kabaalam nga aramiden, Bernadette. Apay ngayon bagam kini Bernadette kas jay Maurin. Di mo na panunot ang masagtan kat amangan wanya manan ti mapasamak kan kuana. Kaya't yung kading agtultuloy ti relasyon da. Apa ya di kayo makasao? Ama, Ada kaya maragit ko. Apa ya sanda kasungsong bata ni daw awakat kayo? Awakat arak kayo? nagtitinulungan na kit din dagiti awanan bain. Amok na sino dagiti dakdaka matem dad. Apay, inan ano da ka? Sanbon ngay palagipay. Sarong karak mamuti apo. Nakarwar kagaya man ito ospital. Saan ka apulos ana sa rungkaran? Maawatak ti amin. Tinapatag, napigsa akon. Agpaimbag ka kumapay. Saan ka pailanga sumurok dito'y pagadalan? Tangag ko ti plano dagiti dadakkel ko. Kaya't tangag sardangag pailanga gadan. No day tati makapasaya atkin ka. At apay nangag ko. May pangkat tayo di ayat-ayat ta. Kinapot na. Kinasaritan ako ni mami. Itian niya. Ay ayatan ka unay. Kasla dyan ka ba ilan na di ka makita. At apay dyan ka ba ilan. Alipatan ka, Brian. Gambalik na. Dahil tatikit kitawan di ko tawad. Parang hangan iti panagulimot tayon. Saan? Di mo ko maibaga kanyak dayta. Saan ko ang kabalan? Jack kayat, Bernadette, adda ka kadipay. Sa anak nga umanugod. Amo ka na ba sakit ang tirinam? Ang masasakit mahara ka niya. Ay ayatan ka unay. Naulpit na giti pasamak. Nagkupit di panaganas ko. Naday tinagkurit agasat ko. Itinag kay sabiyag. Akita tantupay. Brian! Nasip nga tanang niya. Apay nga tangawan pa'y ni Brian. Laura, nadlaw ko saan ka makaid na. Tatang, awan pa'y ni Brian. Nay, ungag paisa. Anda ko maitan. Inawagam ka din. Awagak man kit dingag paiso. Tibag ko. Naimbag lakit dito. Tsak pa'y naisaragit i kwarto. Ay, kumusta gayam ti trabaho? Saan ka din ngam umay ni Rosano? Pasaray umawag laang no kwa, tatang. Adit, agri-ring ti cellphone ni Brian. Saan mata sumungbat? Aniya? Anya nga tanti mapaspasamak kan kwa na, tata. Isubli na kalangan iti ospital. Nasayatan tirik na, Daddy. Nakatulong dagiti agas at tinumar ko. Ura lang tataranta ti nurse akin nasarita ka mga sikasukin ka. Anya kami tinapasamak.
Kinitaw ko kini mami. Ana ormas ka naragsak tayo kuman. Nga mata kasukat na dad. Lipat ako ni Brian. Anya? Itay mawag ni Brian. Turturod ko yung bagakan ko ano nga. Nanipat kami lahangan. Nadlaw ko nagkatkat. Tapnosan nga at masakitan. Initapon ti cellphone ko. Kabalang nga isakripisyo ti ayan-ayat yo ka ni Brian. Saan nagtumat lang ngayon ka ni Mami? Dad, amo kasanda kaya't kinilola ni Brian para kanyak. Ambok asaan mo akabalan. Kita ang tirapasamak. Kabalak to daytoy, Daddy. Ngayon sapay kong mata sana masaya ang tisakripisyo. Tungpanan ko man ni Mami. Noon niya tinagtulagan, me. Oh, tatang. Apay adinanundak dito'y balay mi ka ni Brian. Nakasapsapa pa'y laang. Kalat ang nagdesisyon kay di Rabi nga umay ka dito eh. Amangan ko nakno dito'y tinagawidan ni Brian. Danda ni sa anak ka nakaturog. Manlaw ko nga rod iti lang nga kakapsot ka. Anya na ito yan ang mapampanunot ni Brian. Apaya sana nagaway. Kalaat laon ay dahito'y tatang. Saan nga tangad na pa kay nahigan ni Bernadette? Dahita ti atap ko. Ang kasanon no pinagaramidan ni Atty. Flores iti dakas. Anya? At apang tanay iti anak ko. Saan nga kibaltang dayjay? Saan ko maarumbang imbagam ka ni Bernadette ni Kasyay? Kitam, tinapasama ka na. Saan nakababalawan, Rosana? Kini daw ni Bernadette. Magbalin na naragsak ti pamilya tayo. Nga, kasukat tayo ti panang lipat ni Bernadette iti dadya Brian. Hanggang mo rin. Kunakmat asaan nakababalawan? Imanugot ni Bernadette. Inaramid na. Saan nyo napagsinumbatan, dayta? Ang mga numangag na kayo ni Bernadette. Pabasulan na kiti ni Rosano. Ni Bernadette nagdesisyon. Kunak nga agulim kayo. Awagan ti doktor ni Bernadette. Nunaskan nga isubli iti ospital. Saan na kaya't nagpa-hospital manan? Kabalan na ka no? Makamu kayong magtulag. Da kayo ti adada makaammo iti pagsayaatan ni Bernadette. Saan ka arumwar, Maureen? Awagan ni Dading. Kaya't ko akasarit. Brian, to'y mauawag kanyak. Nakasangpat nga ta ni Jabalay. Hello? Mami, Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, Brian. saan na ko man sa pulan? Siya kung di makaamoy ti biyag ko. Kunak man no nakasangpat kan. Kalpasan ti panangikadutang ni Bernadette nga agsina kami. Awan matan ser-serbi ti biyag ko. Saan ka kumangagsaw iti kasta, Brian? Ibagam no sa dino ti ayan mo. Umay kakitaan. Brian, hello? Oh, inidot nan ti cellphone. Dagiti awanan pa ina. Aramid lakit din ni Maureen daytoy. Talaga pilpilitan dak. Idi kalman payla ang akayat ka kasarita balayan. Ngamlikliklikan nak. Habalayan, ni Bernadette tiga po na ngay mayak. Nagkari ka asikati makaamu ni Laura. Nagsarita kayo ka din. Saan ta na pagsaritaan da ita? Diyak kayat ngagsubang ta. Ngam no pilitin na. Pumanawak matlaan dagos. Awan tinagdumaan nyo ni Rosan. Agpada kayong... Ibabawim da ita ngay baga mabalayan. Papayas siya ti pangdes alam ay ti pamabalaw. Pagpung punod nak.
ibabawim day tangay baga mabalayan. Apay asyak ti pangidas alam iti pamabalaw. Pagpungpungtutin nak, gaputa dimon kabaalan ni Laura day ta ti pudno. Anya adik kabailan? Saan mo nga iliklik ti bagim? Nagkari ka kanyak. Sika nga ta, di saan ang makabail kini Laura? Saan ko kayat nga dasan da pag kinawatan na balay? Sika tinang parnuay iti saan ta pag kinawatan. At dagayam nali mo daguram kanya kabalayan. Kunak matking ka, ajak amo at tao ni Laura da ya Norman. Anya ti kahit mo nga aramidak, ha? Saan mo asaludsudan kanyak no anya ti aramidam? At bukod mo a panunot. Isarding tanda ito asaritaan. Ay, panawan ka manlangan. Nasaysaya at pa, yabalayan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay nga ta nga inaramid ni Brian da ito eh. Kapungata, iti imbaga ni Bernadette nga aglinipat dalaangan. Ang saan ka ta nasaysaya at no kastalaangan ti pagtungpalan ti relasyon ta. Kaputa saan matlang amamingga ni Maureen amang dadadaal iti relasyon ta. Nagkariak idi ka ni Brian ajak ipalubos nga irurumanta. Adakalintagal na nga agayat. Jaklakat di ipalubos ang matadaal ti panagkadal ni Brian. Masapul nga adda aramidak. Apay namin nginaramid yun ay mama. Saan naroon ba nga binabalaw yun ni daddy? Ketapay, asyak ti babalawam. Puno man ti pagpabasol ko. Kunam no kalaingan nga agkari. Di namot gayang matakdaran ti sa una. Isardeng niyo kumanday ta. Agpada kayo kini Floro nga inutil. Awan sirsepilyo. Lipatin niyo kuman ti amin mama. Aklunan tayong ti kinapudno. Nagado arigrigat tayo kadagiti subdivision. Sa kalpasan na, kasta ti ibagam. Dakal pa lang ti investment tayo iti Fortesa Holdings. Ti pakaiduman na lang. Saan na nasyak ti CEO? Day tati karit ko ken karo sa ano. Uray ti Paktorya laeng tagbalin akabukbukudan tayo a negosyo. Gatangin tayo amin a shares dagiti stockholder. Hello, tita? Saan ka kumanasingaan? May panggap ka ni Brian. Bernadette. Tita Laura? Anya ti kaya ti asawan? Kalpasan ti panagsinayo. Saan ba ang nagawin ni Brian? Aging gaita. Nagtalaw. Anya? Nasakit law na itinakap na iti panagsinayo. Kinasaritak mo ta na imbag, tita. Tiyan mo ni Brian, saan ka nasakitan iti data pangatang ko. Nasakit magmara ka niya, tita. Pangasim, saan ka ngagsakit? Diyan kaya't asyag tigapunang at adakas ang mapasamakan ka. Padasak na hawagan ni Brian. Sige nga rodan, tita. Agyaman na. Bye. Apay, saan nakamawatan ni Brian? Apay. Sinalangad na kayo ni Mami, Dad. Kat dayta, ti pagbarbarte kanyo. Diyak maaklon timbaga na kanyak. Ni Rosano lang ti inutil. Katapaya babasulin na kayo. Agalwad ni Rosano. Uray da ito'y matan ti pagsinaan mi. Aniya? Agsina kayo kay ni Rosano? Wan! Ha! Sana ka mabuta nga makisinakan ko na, Dad. Maureen. Nugundawayan da, ti agsinubyan kini Laura. Pataya kita, tapno maminggan ti amin. Noon yaman tinagsubangan lagi ti dadakkel ka. Saan ta kuman ang makiramam? Tapno saan ang dumakkel ti gulo? Saan ko ang mapalabas na ito, Rosano? Gapo tabakbak ng kayon ngamda kami, irurumanda kami?
Apay, anya ti problema? Mama, da kami lang kan ni Maureen tagsarita. Saan mo alapdan ni Mami Rosano? Saan ka mabutan? Ha! Gapo ka na kayo! Agbarbartek ni Daddy, Mami! Nagipulong gayam kan ka. Day takadilaang ikabailan ng aramida. Padasin nyo nga'y balikas nga inutil ni Daddy! Ni Rosano laang tinutil! Maureen, Saan nakangat nga 20 boses, Maureen? Ha! Di na kay man laangan nga gina! Pumanaw akon, nganda ito'y titandaan ang Rosano. No maduktala ka nagsinubyan kayo kini Laura, patayin kayo! Tiyawanan bain, binugawan na kitin ni Maureen. Mama, Kasi ka, Rosano, binaybay amlatan da asawam. ipalubos yung kadi ngagsusubang tayo kada Maureen kan Daddy. Anya ti pagtungpalan ti amin. Amangan no ipaypayso ni Maureen ti pangtanang agtalawan. Agtalawan tawan ti maganap nan. Kaya't mo agsina kayo tapno makapagsinubyan kayo kini Laura. Saan nyo anaawatan ti imbagak? Amangan no ipaypayso ni Maureen ti agtalaw. Tiyak kaya't ngagsina kami. Ni Bernadette yan adda ngagsagaba. Binaybay anyo latakuman ni Daddy. Kat puno matimbagak. Udno man wano saan. Saan tayo kuman napadakkalan nagiti mapaspasamak. Kasto ang arudan nagiti mapaspasamak. Kasta kayo pay. Awan sa baling aking basol no sana ni Rosano. Isuda kan Laura. Kapungtot ko launay de jaya babae. Pinagbalin na ka bambante. Diyak maklon ngawan kas-aska. Sa anak nga inutil, may saak nga abogado. Kat saan kumarubangin sawang ni Leonardo tikas na kanya. Apay asyak di pagpupungtotan na. Amkan, ngay paypaysok ti agtalaw, Rosano. Iso asin na runo na kanya. Di ko na mga tadyak maituran. Saan mo nga ituloy ti pumanaw? Saan ka nga gimpake? Tiyak kaya't ngagsinata. Ah, di mo kaya't nga agsinata. Nga manyat ar-arami din nyo kada kami kini Daddy. Alaman, Saan ta kumaarumaman iti panagsinupyat dagiti dadakkel ka? Nakasarita ko ni Mama. Isublat ko to akasarita ni Daddy. agpalamisak lang nga balay. No saan nakaamakita ni Bernadette? Anya ti panunutan na. Ti kumaanak ta ti pangigap kami ti amin. Ijay payla ang balay ti pagpalabasak ita iti rabi Rosano. Naliday ka, asing pangpet. Laura, kumusta ni Brian? Aw-awagak. Ngam sana ka kaya tasubatan, tatang. Kapilitan na nagpatulong ak ka ni Bernadette. Gapo iti panagsinad Noon nga langan tinapampanunot ni Brian. Nasakit unay, tinakam na. Saan na amaklon ti panagsina da, tatang? Saan mo kumapabasulan ni Bernadette? Ang nagapo na ang nagdesisyon nga sinadalangan ka ni Brian. Saan ko apabasulan ni Bernadette, tatang? Maawatak. Masaksakitan agmat iti nagbalin apang ngadang na. Ay, nakaro nga mindamaw rin kan Leonardo. Ni Brian ti pagikaruan da, tatang. Panag-adyak maaklon. Inawagat man ni Brian. Saan na kaya nasumbatan? Kagrukuran na ka. Anak, kumusta ka? Asayat mat, Daddy. Kore ka? Mapinagsangsangit ka. Awagat ni Brian. Saan na ka kaya nasumbatan, Daddy? Pagbabawi ka din, iti panlakisinam ken ko na. Imawag ni Tita Laura kanyak. Nagpatulong kanyak, Dad. Saan na ka kaya nakasarita ni Brian? Saan ka ngagsangit, anak? Makapadakas kan ka ti panaglalingit mo. Awan anyaman na tayo, Daddy. Kabalakan. At adamarikatan ako tsak ipagsa ti marikariknak. Naunpit lo na yung damami kan Lola. Na kayo lang di makaawat kanya. Daddy.
Nay, Laura, itay pa'y ngagriring ti cellphone mo. Apay adi mo sungbatan. Ni Rosano ti umawawag tatang. Awan ganas ko makisarita kan kuana. Ni Brian lang ti kayat ko akasarita. Wano, kayat mo aliklikan ni Rosano. Ang mga numadoktalan ni Maureen ngagsarsarita kami kan ni Rosano. Kat ad-ad-dala ang ariribok ti mapasamak. At ti kayat ko asawain. Saan nakangata asalangadan iti panagpatulong mo kini Bernadette? Panunutan na ti kayat na panunutan tatang. Diyak kayat nga ad-adda mariribukan ak. Brian, sa dino nga mintiayan mo, agawin ka kuman. Saan nakakayat akasarita ni Laura? Kaya't nakaliklikan. Masapo lang makapagsarita kami. Daddy, ada ko may pagpakasi kada kayo. Kaya't ko kumahagtulak matlang agadal. Anya? Nagtutulagan tayo. Nagsarbing ka pala nga agada. Nagapoy ti salunat mo. Dad, kaslad adda nga agsakitak no nakapupukaklatan dito balay. O di agaliwak seka. Agpasyar ka iti kayat mo apanan. Agad-adal lagi ti barkadak. Asino kumatikatwak agpasya. Sa may sampay, Daddy. Ad-ada mabanuga kiti ka papasyar. Kasaritak to pa ni Lola. May papaniti dahi abanag. Kastamat ni Mami. Tsak pinatlaw ni Mami, Dad. Sa dinot ayan na. Naturog iti balay da ka ni Daddy iti rabi. Adda ka nung amin pasken ti karuba na. Magulpul-bulak pa ikin din iti anak ko. Pangaasiyo, Daddy. Please, palubosan da ko, Ma. Amo ka dito'y lang ti pakakitaking kaalipyo. Magka talaga. Bagnagan ni Laura. Ibabain mo di anak mo. Imay kayo kadi dito'y turod tapno tagibas si tenak, Attorney Flores. Sana nakababayin ti agtalon. Ad-adda ang nakababayin no gundawayam ti padamatao. Kaslasanto kang agsasao alipyo. Kat ni Laura, saan ka di aman ang gundaway? Awan ti ginungundawayan ni Laura. Saan ka di apan ang lilaw tinaramid na kanyak? Ni Laura ti kasaritayo iti naitabanay. Ang amlaglagi pa niyo. Dakkel agatad tinaalayo ken ni Norman. Saan nga tada kayo tinalawag? Aman ang gundaway. Naturad kan ngagsungsung batalipyo. Bueno, amok. Abogado kayo. Ngem adamet kalintagak asumungbat. Saan nakakayat akasarita itinawagan ka, Laura? Isong imaya ko niti opisina. Ladingitak, awan ti mood ko ang makisarita iti uray asino. Gapo iti panagtalaw ni Brian. Ado ti kwartam nga ibayad mo iti mangsapol ken kuana. Napayahan ni Bernadette pala. Nubidot ko manday ta. Pakawanan nak. Aging gaita, ay ayatin na pala ni Brian. Amom ti kasasad ti salunat na. Ladingitak, maawatam kumatirik na ti maysa nga ina. Ikarik, saan ton ama ulit? Saan ka ba'y gaya managawit, Maureen? Mas daw lagit din ni Bernadette no apa ingawan kay di balayo. Agawid akin ton madamdamatad. Da kayo, naggapo nyo ka di. Naban ko kinasarita ni Alipio. Amin la pagdadadailan nyo ti oras yo. Di ko man ni Laura ti kinasarita yo. May saka ba'y? Agpapada kayo. Agpada kayo latakin ni Leonarda. Diyak kayat ngay palagi piyo ti katugangak. Amo ka di na maiturot yung pakumbaba. Di na maramit ti kastada. Ano na gito ladawan? Ladawan da Brian kan Bridget?
ni Brian di mo awagan. Hello, Brian? Saan si ka ni Brian? Bridget, si Kagayam. Anya? Tuwa kayo ni Brian? Anya, di kayat mo asawan? Lukas na. Nabayag kayo. Bridget? Anya? Gayon ayat ko pala idikin ni Derek? Bernadette, sino ti kasarsaritam dito cellphone mo? Ni Bridget, Mami. Isigod akaayan-ayat ni Derek. Kat, apa yung arot nagsangit ka? Anya ko ma, ti pangawagan na kan ka? Apa yung awagan na ka? Wala ni Brian. Ni ka di Brian, ti makagapo? Oo, apa yung nagsangit ka? Ni Bridget na talaga, Mami. Uray kita nyo dito sa cellphone ko. Makamuka. Diyak kaya tagungat. Amangan na makabasolak manan. Aglalo kat saan kami pa'y nagsarita kini Lolam. Apay, Mami. Anda ka dito yung nagkinawatan kini Lola kapukan niya. Halala. Isardeng mo ti agsangit, Bernadette. Di ka nagsangit. Mula ko man ni Mami. Nawaping ang sangsangit. Brian. Pudno ka ditimpod no ni Bridget, may panggap kada kayo. Apiasan na kakayat na sumbatan. Gabu ka ditimbagak ngaglinipatan. Numumlak uma, Brian. Saan ka kabalan na lipatan? Nakita ka itaya si Maragiti kwarto ni Bernadette. Ngam di ka mat nagbayag. Kan, apa yan nakarupangit ka? Nasir ka kagsangsangit iti kwarto na ni Bernadette. Di ka namat Bridget, ti kinasarita na iti cellphone na. Anyat nagsaritaan ta. Kapay nga nagsangit. Adaatap ka ni Brian, ti kinasarita na iti cellphone. Saan nga amo ni Bernadette agulbod? Nagsinadan ka ni Brian. Kat, siyak nga ron ti pagparangam nga ulbod. Ni Mama, si Mang Puta. Numamuan ni Mamam ang nagsangsangit ni Bernadette. Ang mga nasyak man ti mapabasol. Magagaran ka din para iti sumaruno at twis iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Masyanak itilangam analiday, Laura. Nung at agpatulong kalangan ka dagiti pulays, ang mga nuadakit tindakes, anapasamak ni Brian. Nag-text ni Brian kanyak. Diyak kanon pasapol. Diyak kanon pasapol. Apay nga raw, tadi pala sumangpot iti balay. Diyak mo. Noon niya tiyang tartaray iti panunot na tatang. Imay ni Rosano ijay opisina itay bigat. Diyak kano'y ramraman ni Bernadette iti panagtalaw ni Brian. Ay, aniya. Usar kano ti kwartak. Tapno masapulak ni Brian. Nalabit, nadaga po na. Ken may saan naglini paten, na Brian ken Bernadette. Ket saan kuman arumbang amasaktan tayo. Apaya di mo ibagano niya tinagsaritaan niyo ka ni Bridget. Kan, apaya nagsangit ka. Saan kumatay tati pagsaritaan tayo, Tati? Ba't ganyo kumantikin daw ko makapagtuloy mo't lang agadan? Talaga akayat mo nga ituloy ti panagadal mo? Amangan no da sa bali agapuna. Amo ka ni Brian, di pampanunutan nyo, Dad. Imanaw iti balayda. Amangan no sana na sumsumra iti pagadalan. Agpagpagkaasyang ka na kayo, Daddy. At adamarig ti sakit ko. No nakapupo kaklatan dito yung balay. Nagpakpakaasimanan ni Bernadette, Mama. Kaya't nang ituloy matlaking ti panagadal na. Tapno agkita da, iti dayjaya, Brian.
Naglinipat dan. Kan pimanaw kano iti balay da. Saan da nga mo no sa dino tayan na. Kasano nga amom day tarusan? Nagsarita kayo kadi kini Lora? Ni Bernadette yung nakaamuak. Agsasao ka kadi ti agpaiso? Imawag ni Lora ken kuana. Agpatpatulong. Ada kadi matlaang masapul dayjay a babae? Kandi mat nagsinan da Brian ken Bernadette? Saan ko man nanday tati pagsaritaan tayo. Pagustuhan niyo ko man ti apo kayo. Amangan na ad nga agsakit nagpupok diti balay. Ado tiniliwan kanya titi pagadalan. Nga matalang may sasan ang mailiw kanya. Sa bagay. Apay kumaakailiw na idinto ta nakilinipat ako. Kan ada ni Bridget na magparbarag sa kanwana. Saksakitan naglaunay. Noamam lang kumahamprain. Ano nga tanawagak ni Tita Lora? Tatak magtiti pagkatalan. Di lang, no ipulong nak ni Tita Lora. Mariribok ti panagtitan nami. Makamuti ta na, padasag na awagan ni Tita Lora. Makamuto ng aman ti pamilya. Tita, nagriringan ti cellphone na. Hello, Bernadette. Tita Lora, agyaman na tapinatkan da dadi kan lola ti kiddaw ko. Ada kita dito pagkadalan. Nagtuloy ka matlagaya managadal. Nagkita kayo kadit ka ni Brian. Diyak may nakita, tita. Diyak may mat nakasarita ni Eman wana ni Mayan na sumusumrak matla ni Brian dito pagkadalan. Kuna ni Eman, saan na kanupay ang nakita? Sa dino nga to ti pagsinsinarakan takin ni Bridget. Ada ka kanipay dita pagadalan, Bernadette. Tita, mabalin tayo ka dito agkita inton malam. Pangaasiyo ko ma, saan da ko mga ipulpulong kinda daddy? Apay kumamat nga ramidag dayta. Saan mo kumapanutan akayat ko ariribukan ti pamilyayo? Agyaman ako na kada kayo tita. Nakasingsingpat kayo talaga. May sa balay ti pagnadan nyo. Ngam kaslasan kayo nga gaam mo ng runakin ni Leonarda. Sa nyo mauray arumok maaken ko ana, daddy. Kat ni Leonarda, adadapay adi mo namnamaan nga iso ti rumok ma. Awan bibi ako. Ay, ni Rosano. Damagan na lakit din o alda ka dito balay. Hello, Rosano. Daddy, mabalin ka niya makasarita kayo. Agkita tayo iti restaurant iti hotel. Sige, agkita tantulatan ni Diyay. Ituloy ko lang na ito na ramidag, Daddy. Sige, bye. Bye. Damag kumapay, no dapay sa bali ngay bagana nga minidupnan. Tiyawanan bain. Talagang sakit yan nagsinobyandan ka ni Lora. Dahil ta panagsilos mo nga awan ti pamanagnag mo ti mang dadaal iti biyag mo, Maureen. Saan na dakas? Wano dadaal ti ulok, Dad? Tangatwan nakmanan iti boses. Ha! Inakman lagdi ko san. Sumagmamanon nga aldaw tinapalabas. Manipo di pimanaw ni Brian. Saan nga tama iliw kada kami ti apo ko? Ta saan matlang agpadla? Makaikawa ti kawan na. Manipo di didimteng da, manipo da Amerika, masansan nga umay ni Brian dito iturod. Anya nga ta, ti ada iti panunot na. Ti dages na, no sana na sumsumrek iti pagadala. Aging gaita, saan pa yan nagkapya da Maureen kan mama, Daddy? Doray, arig nagtindi nalapos na ninyo palay. Agpadadaan na tangig. Mawatag niya balayan. Naikamkamang lang ni Maureen. Agtinulong tayo kumamagkapya kadakwada, Daddy. Pinadas mo ka din na kinasarita niya balayan.
Liklikan na mo't na mapagsaritaan ni Daka ni Maureen. Mabalin na din na kaya't nagpungtot. Ngam ni Maureen ti nagpungtot itay. Kasarsarita kita'y mawag ka. San mo man lang nga dinamag? Nakabasolak man na ni ti asawak. Ad-adda man ti panagatap na nga amangan. Nagsindoblian kayo kini Lora. Saan to ang mapasamak dahi ta, Daddy? Ala, kasaritak to ni Mama. Mangrabi itayong tuman, di balay. Umawawag ka di pailaan kan ni Brian, Bernadette. Tsak maawagan, no apay asaan nakakayat akasarita. Uray awagak. Saan nakayat sumbatan, tita? Kahit ko kumama kasarita, tapno mamok tinaybaga ni Bridget, may panggap kadakwada. Anya di kayat mo asawan? Adim pakita ni Bridget talagawan da kini Brian. Agayon ayat kami kanupay lang kini Brian ni dadan relasyon da. Anya? Tsak o makayat di aglo, tita? Bernadette, ang mga nanya ti mapasamakan ka. Kadwa anak pa'y mat nga rod. Apay anagin nanakam karosano. Uray saan kami agsasarita iti dayjay Maureen. Awat pipiyang ko. Mama, saan anasaya at ngagliniklik kayo ka ni Maureen? Imbaga, saan pa'y anakadlaw ni Bernadette? Kagura na kidin. Pudnumat at ipanagsugal na tinangiluod iti biyag tayo. Kastoy lang arudan ti kasasaan ti biyag tayo. Saan tayo pa'y ngagkikinaawatan? Mama, denggendak ko mama. Anya aya ti kayat mo mapasamak, ha? Kadwa tayong to ni Daddy amang rabi. Gagangay to akasangot tayo ni Bernadette. Kat ipakpakasik na kayo. Saan kayo to kumangagsubang iti sangot ti panganan adang denggan ni Bernadette? Rosano, sinikapan nak. Ngamda ito'y tilaglagipon. Gapo man laang kini Bernadette. Agpamarangak. Tsak ko makayat di aglo ha. Tsak malaktan tirig. Uray bagang aglinipat kami kini Brian. Brian, no talaga napatagakan ka. Saan na kumaliklikan akastuhe? Agigay na. Saan na pa'y hinawagan? Anak? Daddy, gala na si Mark dito sa ito. Naliwayak mindrang katirita. Oh, apay ngagluluwa ka? Ako Kaili mo ka din ni Brian? Wan, Daddy. Saan nakabatbat ka? Magsakit lakat nga rodan. Di ka madanagan. Kabalak na ito, Daddy. Anak. Pada ka di sa bali agapon. Tapay ngagsangit ka. Saan ka kumangagiliman kanyak? Iha. Kamo no anya tinakapanunuta mamang palabas ti rabye dito yung rest house. Kapilitan na kimuyugakin ka. Nakaululimag ti aglawlaw tatang. Ngam, day tamat ti ad-ad ati mang paturog kan ka. Nadlaw ko itay simangput ka amariribu kan kaunay. Amo ka ni Brian tigapuna. Ada na amok ka ni Bernadette tatang. Nagkita kayo kini Bernadette? Gadan niya. Kumusta ka no ni Brian? Kinid daw na ngagkita kami itay inawagan naktatang. Ni Bridget kano tinauray na nga imawag. Kat impudno na ti may panggap kadakwada ka ni Brian. Anya ti kuna? Nabayag da kanon nga gayan ayat ka ni Brian. Nay, anya da ito yan ngay naramid ti anak mo. Kasla nagkita da Brian ka ni Bridget. Dahil mat babae. Iranranta na pasakitan ni Bernadette. Kasano nga rudain, anak ko? Masapul ang makasaritak ni Brian. Kat pasardengag iti da ito'y ngar aramidan na. Awan ti makaamon, no sa dino ti ayan na. Ipamuspusak ang makasaritak ni Brian tatang. Kapilitan nga usarag ti kwartak.
Ang mga nukagura na ka itiray ang aramida. Makaammo di tantatang. Tinasken, makasaritak ni Brian. May mga pikatyo, tata. Nagkapo aki di balayo. Naamo aki ti karro ba yung anda kayo ti rest house yun iti turon. Anya ka diti, may paay ko, Rosano. Ni Laura ti kahit ko makasarita. Mang parparno ay kay ti problema, Rosano. No maduktalan ni Maureen da ito makaungat lakit di. Sige. Panawan kayo pa'y. Tapno makapagsarita kayo, anaimbag. Masapo lang makasarita ka. Agsangsangit ni Bernadette nakita kiti kwarto na idirabi. Kat naamuak ti kapuna. Nagkinari kami ngawan ti makaamu iti panagsarita mi. Nalabasan ter aramida ni Brian. Kasalunod na daga sa mapasama kiti anak ko. Kat, basol ni Brian, kasta ka di. Sa anak ang mababalaw no apay ang makaguraak. Saanan nga ay ayatan ni Brian ti anak ko. Nagsapalakit din ti panagawag yu, Daddy. Adadalakad nga rin si makit ti ulok. Gapoy ti panangsing kada kayo? Anya ti bako na kayo? Anya? Inawagan na kayo ni Rosano kat mangrabi kayo dito'y balay? Maawat akong ti panggap na. Makamu kayo. Anya? Binigbigat dakman ng dad. Adala ko man ni Rosano dito'y abay ko tatong patong paklangan. Initip ko ang cellphone ko. Mapuhis si taklaan. Kaya man nagtapinagkan yung tiawis ko, Daddy. Sige, bagan tayo. Kasladya ka mo ti pilya. Agkakaimas ti taraon. Kaslamot din maudi apang rabi. Anya mo tayo natang ibagbagayo, Dad? Wadmat nga mi, nabalayan. Nauray da kayo matlang kan ni Rosano nga agsarita. Anya ti makunam Rosano. Mabit lang. Apay ni Bernadette. Kung nakmano kasango tayo amang rabi ni Bernadette? Huwag kang paiso. Sige, ituloy ti mga. Inakita ni ti kwarto na. Apay akas la matartaranta ka, Rosano. At ka di manin problema kini Bernadette. Awan, mas naawak lang no apay nga awan pa yung makisago ka na tayo. Amo na nga umay makipangrabi ni Lolo na. Mabit lang tayo nakaiwan. Ania, agpinpin na liyo kayo latan nga gatugangan? Dad, anya kayo? Madama tayo amang mangan. Nagimas pa yung matiputahe. Ipapas tayo to ti agsasarita inton malpas tayo amangan. Ngem ti makunak Maureen. Saan ani Laura ti mangriribok ka na tayo? Di na tayo paikit din kat katawaan. Naitaman de kunak. Oray siya kagurak ni Laura. Iti panangalilaw na kanya. Ngam saan nga iso timang dadaal, iti panang rabi tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twis iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Simre katlatan dito kwarto. Ang luluha ka man. Awanan yaman na tayo, Daddy. Di ka di Brian, di pagsangsangitan. Saan tayo napagsaritaan ni Brian? Linipat ko. At dan sa baling ay-ayatan na. Agur-uran ni Lolo. Madlaw da, tikawan mo. When kayam, Allah nalipatak matan, Daddy. Nagsarita ka din na mami kan Lola. Nagsauda mata. Nasaysayat no nakasango ka. Tapno saan lang agsubang. Mabit lang, Daddy. Urnusak lang ti bagik. Ang mga numadlaw daan nagsangsangit ha. Nasken ang mabirukan yun ni Brian. Kaya't ko ang maamuan nga adda itinatalgada ka sa saad. Sapay la kuma. Tainton bigat. Napintasan ti may padamag yung kanyak. Bye. Laura, di ka di kinasaritam kat iso ti mangbero kini Brian. Anak ka din tidamag iti apo ko.
Sanda ka no pa'y anabirukan, tatang. Ay na, sa tinungatan tinagturturungan ni Brian. Noon nyakit din tinapasamak na. Panagkunak, at dalaang dito'y San Cristobal, tatang. Masapul ang masarakan da. Putdak ti kinamaang na. Saan mo kumapagungtan ti anak mo? Diyak magustuhan tinadamag ko, tatang. Diyak kaya't apagang angawan na dagiti babay. Excuse me. Ay, sasarunon, di pa nagtikab ko. Labsuga ka talaga. Tadlaw kong agpaiso nga ato tinakan mo ita, Bernadette. Ay, mas ngamin dagiti po tayo, Lola. Saan nagsasango tayo amin? Kanain ko makas to eh. Lolo, payakas tati pa nang kita yung kanyag. Buy-buyag lang ti kinapintas mo. Nagtipon ti pintas mo iti Rupa da Leonarda ken Maureen. Agyaman ak, Lolo. Talaga na pintas ka, Bernadette. At apagkaingasan mi at talaga kini Maureen. Iso kinayat ko ani Maureen ti makagasat ni Daddy. Ket napasamag da ita balayan. Patpatgan kayo, unay. Kila at apin mas nagtalangan, Bernadette. Ay, naapay. Awan mo to ni Rosano. Amo ka ni Manang Brian pinagsangsangitan ni Bernadette. Saan nga amo ti anak ko? Anapan ko kinasarita ni Laura. Sa kabaya manuktalan na ito, damaurin ka, mama. Masapo lang makasarita ko ni Brian. Ad-addan tumanan ariribok ti mapasama. Nasaya na nagkapiya kay madlangan nga katugangan. Kahit mo kadiakat katawaan na tayo ni Laura, no nariribokan ti biyag tayo, Maureen. Katawaanak, dayjay alora, ti kunamdad. Jaki palubos. Uray kabak nanganan. Jaki tulok nga ibalas na o na makabalas iti panangiruruman mi kan kwa na idi. Rombang lang, san ka di? Ngamno ko na anyo. Anak ikapiya akon kini bakit Leonarda. Na. Nagbitot kayo, dad. Maureen, talagang awanan panagraam mo iti katugangam. Bir-bir nga sa mlatan. Bakit Leonarda ako nakdad? Well, pudno. Saan ko akabain, dayjay? Nagpamarangak laang. Kat amok nga uray iso, agpampamarangmat. Ay, makamukay man langan nga katugangan. Talaga makamuak lang, dad. Magdad kayo man kaditi kwartayo. Agkasino kami kini Miles sinton malam? Isardeng mo, di pa nagsugsugal mo. Di ka kadipay lang agnakam? No di nakika ni ti kwarta. Saan laang, dad? Ni Rosano man laang ti pangibaga akin ton madamdama. Padasan na kadi ka ni ti kwarta ti asawak. Riribu ka kiday di balayda. Basta mapainak matan nga umawakin ni Tita Laura. Tapnog damag ako mamay papankin ni Brian. Parang to na siya kunti ko mamkamat ken kuana. Talaga siguro na din ako naiayatan ni Brian. Tana iturad na din nakiayan-ayat ken ni Bridget. Saan nga tanapod no kadagit imbagpagana iti? Tsak pagkawitan man hindi pa nagarumpos dagit tinuwag. Damdama. Mariganta na po na niyo umangas. Ito mo awag iti cellphone ko. Hey, Brian. Saan nga tang agad arapa-apak lang? Hello? Bernadette, Agi amanak ta na lagip nakbay. kailiw na kadimat lang, Bernadette. Kunak no saan na kon ngay ayatan. Inlawlawag ko kan katigapunan. Saan ka di? Oreging gata kumapay lang. Iti panagayam. Sa dino ti ayan mo? Agtuyak lang. Ha? Ada ka lang diti pagadalan? Manipot pimanawak iti balay mi. Yakon simbrak iti pagadalan. Kasta? Saan ka kadi pa nagawid? Saan ba'y?
Agyaman na kiti panangawag mo kanya ka. Pinutad na ti saritaan ni. Nagsarita tayo din, may papaniti pa nagsugal mo. Sana nakas initi kinabaknang mo. Nalpasan na nagkapya kayo ka ni mama. Kat amangan na agsubang kayo manan. Apay, ti ko nam, mabutengak ka ni mamang mo, Rosano. Nagpamaranglaan. Amok, nagpamarang gapok ka ni Bernadette. Riribok laptan o kasta. Talaga, no di nakik ka ni ti Kwarta. Mangriribok ka. Pangasin. No, sana napatag ni Bernadette ken ka. Sapay ko mata, saan kang tungag babawi? Saan nakakonsensyahan, Rosano? Anya, mangtid kay ti Kwarta kung ano saan. Wano, kayat mo, ta dumawatak iti Kwarta ka ni Norman? Apay, anya ti pang panggapan. Mabuteng ka kadiha, Rosano? Amo, lipliputan dak ka ni Laura. Iso abalem-bales lang. Yan, ti Kwarta lang ni Norman, ti kasapulak. Mabuteng ka matlagayam, Rosano. Apay, anyat pagkit-kitam kanyak, ha? Hoy, sa anak nga ipadpada kini Laura nga agbibisin iti ayat. Ay, sumipnget man gaya main. Agawid ak man lang ngayon. Sa dino nga tati, pagawidan ni Laura. Manipod pimanaw ni Brian. Masansanan nga iti rest house, ti pagturuturugan may nga gama. Ay, nagturuturungan kat nga tangaminin ayat ti apaw ko. Apay adi masapulan dagiti binayadan ni Laura. Tadi numanen tayan ti asawam, Rosano. Saan kadi pailaang nga nagnakam? Agungit lakit din niya mamanay pudnok nga inikak ni Maureen iti pagsukal na. Apay saan ka makasungbat? Nagpakada kanya kita eh. Ada kanudar ayan na apaskan. Agululbot ka kaniyak, Rosano. Awan lat at pagnakmad ti asawam. Kakaasi akla nagpamarang iti. Nagpamarang kayo lang? Kita niya ti kayat mo. Yak mapakawan ti asawam. Saan ko maakas ti tinagbanagan ti biyag tayo? No saan agapo ken kuana? Pangasyo, ipagpagapuyo kumak ni Bernadette. Saan ka kadi makauawat, ha? Kabaelak ti agpamarang. Nadasaren ti pangrabian tayo, Laura. Mangad tayon. Sanak pa'y amabisin tatang. Umuna kayo latan. Adayo, titorong dagiti matam. Nakalidliday ni Brian kaditi pampanunuta. Ingkadang ko adito'y balay mi ti pagpalabasak iti oras. Barang sumangpat ni Brian. Nasarakan da kadimutlangan ti apukak. Wan tatang. Iniawag da itaya nasarakan da ni Brian. Saan idaan adlaw ni Brian? Timbilin ko kadakwada. Kasarita da ni Brian nga agawid ko man dito eh. Ne, anda sumangsang at alugan. Ni Brian lakit di da itan tatang. Agyaman ak Diyos ko. Simbang patmatlangan ti anak ko. Agyaman at tayong pangagnak matlangan ako. Kailiw kaunay. Naskan pa'y gayam ang mangbayad kayo di mang sapul kanyak. Gaputa at dabasol ko kada kayo, mami. Awan ti basol mo kanyak. Nagap-apa kami kini Bridget. Nudyak na katapal. Tinong patong pakpay. Saan ka ko mga agdangran iti babae? Impakita na kini Bernadette dagiti ladawan mi. Ti awanan ba na babae. Kat amok aday tatigapuna a pinilit dak nga agawidan. Saan ka pinagawid? Gapo ka dagiti basol mo akon kunam. May saak nga ina Brian. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Amangan mabalin abaliwan tayong tuteg sarita, mami.
Inak maturugan. Sige anak ko. Nalaganan ti riknak ta nakasangpet kan. Nasimbangan ti panaturog ko. Amok nga adupay ti kayat yung ibaga kanyak, mami. Diyak kayat nga dada mariribok ti panunot mo. Ay, mangrabi ka pa'y gayam. Sa anak ang mabisin, mami. Sige, inak maturugan. Apengen sardangon ti panagbasam kadag ti libro. Nakasinga aksamat tayo. Pinalabsak lang ti mabaliming adalan itong bigat, Daddy. Amangan nga minukilat, mananyag pa eksamen da. Ket, kamusta ti panagadal mo? Saan ka kadi amarigatan? Maawatag di kaya ti asawan, Dad. Kabailak, di kay matanagan. Daddy, At ang sakit ti kayat mong ibaga. Napataglaki di dayta. amoy adyak kabailan ti agilimat kita kayo. Amoyo, imawag ni Brian itay. Ket, anya tinagsaritaan niyo? Mabali na panunutan yung awanan tinas ka na pagsaritaan mi. Awan sa balya pang panunutek no sana ti pagragsakam. Agyaman agdad. Diyak kayat ngagsangit ka. Ngam na dapay kayat mong ibaga kanyak may papankan ni Brian, sige. Tito lang siguro, Daddy. Tsaka mo, no maulit pa'y ti pa nagsarita mi, kan nagkita kami pa'y. Sige. Sumrek ako ni ti kwartok. No awanan ti aramidan, maturog ka. Masapo lang makasaritak ni Brian. Noan niya talaga ti panggap na iti anak ko. Saan ko ni pakala ka ni Bernadette? Kaya't ko adwa kami lang agsarita. Lalaki iti lalaki. Noan niya talaga ti panggap na iti anak ko. No ide ket paborak iti relasyon da. Sa balya sarita nitan, tapinasaktan na ti anak ko. Sa narumbang nga da makaam mo iti paragsarita mi ka ni Brian. Oh, nagsakit ti ulok. Napuyatan akman nga minan iti rabi. Sana kay numak pa iti arak. Mabuhi si takkadag iti kabarkadak. Dahil launay ang miles. Pinilit nakmanan ng binom. Talaga sana maliklikan day tamaw rin. Mami, saan da ka di akagura? Apay kumaamakagurak. Agyaman hak. Oh, marakop kayo ti day tabanak, Mami. Talaga da kayo ti mamik. Oh, Amo matan. Sipod pa idikat na singitan. Imbilang ka ang anak ko, Maureen. Iso at tinarigagayak asikat asawaan ni Rosano. talaga mo tasyak. Agayan ayat kami idin kay ni Rosano. Idi sinulisog ni Laura. Katamangan no sulisugan namanan ni Rosano ita taadton ti kwartana. Oh, Amo, Maureen. Agpadatala ngagpampamarang. makakatawa ka makasurundan. Akpada kami laan kinibakit Leonardo ngagpampamarang. Nagbambar ka nga dati na raaya mapaskan. Hanggang magatap lakit di nagkasino ka. Padasan na katungaran dan. Talaga nga gugubat kami. May sama tayo Rosano. Saan nakit din ang sungsumbatan? Abangan numakumikom lang itararamidan na. Di ko na ayo, kit di. Busy iti cellphone na, Dad. Adala kit di sa balya kasarsarita na. Talaga apod no ti atap ko, alipliputan dakin ni Laura. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.